Nyob zoo, ntawm no kuv yog Ntxawm los yog Niam Vas Nas. Lub sij hawm no kuv yuav los muab Vajtswv ib co lus los piav txog ib zaj npau suav me me uas Vajtswv tau pub rau kuv pom hais tias peb yuav pe hawm Vajtswv li cas thiaj haum Vajtswv siab no. Es kuv muab coj los tham rau peb sawv daws mloog. Es yog tias nej ho xav mloog los mloog, nej tsis xav mloog los tsis ua cas. Es kom sawv daws to taub hais tias Vajtswv hloov neeg siab thiab Vajtswv xav kom peb pe hawm Vajtswv pe zoo li cas tiag. Tej zaum peb twb ua yog lawm, tej zaum peb ho ua tsis yog, tej zaum peb ho xav tias peb ua tsis yog, peb twb ho ua yog lawm. Yog li ntawd, mloog qhov npau suav me me no seb yog muaj li cas na. Lub ib hlis ntuj vas thib 8 2023 no, thaum yuav kaj ntug li 5 moos sawv ntxov na, kuv tau ua ib qho npau suav me me mus pom ib qho chaw uas yog ib lub tuam tsev uas pe hawm Vajtswv. Ces lub tuam tsev ntawd lawv muab cais ua ob peb chav, cais ua ob peb chav ces lawv muab cov, thaum kuv npau suav na, qhov no kuv piav txog kuv zaj npau suav los, ces kuv mus pom tus xib hwb ntawd nyob, tus xib hwb ntawd yog ib tug xib hwb nyob tim Thaib teb. Ces kuv txawm mus pom nws ces muab cov niam tsev cais rau niam tsev, txiv tsev cais rau txiv tsev ces nyias pe hawm nyias ib qho mus kawm ntawd. Ces nws ho muab kuv coj mus rub mus rau tom lub chav uas pe hawm Vajtswv. Ces thaum nws rub kuv los, thaum uas kuv caum nws mus txog tom lub hoob es pe hawm Vajtswv ces wb tuaj tom qab tuaj ces ua cas lub hoob pe hawm Vajtswv nws txawm, qhov duab ntawd nws tsis zoo li uas lub tshawj tim Thaib teb, tab sis qhov duab ntawd ho yog qhov duab uas tus duab nyob hauv kuv qhov npau suav ntawd ho yog lub tuam tsev kuv pe hawm Vajtswv. Tam sim no nyob rau hauv First Covenant Church no na. Ces kuv pom lub sanctuary, lub chaw pe hawm Vajtswv ntawd, ces yog lub tam sim no peb pe hawm Vajtswv, peb pawg ntseeg pe hawm Vajtswv ntag. Ces kuv txawm mus saib na cas muaj ib co neeg zaum puag pem ti ti pem qhov chaw pe hawm Vajtswv rau lub stage, ho ib co zaum nram qab kawg nkaus no uas los peb lub chaw no mas nws cov neeg nkag los pem no ces mus zaum pem no na. Ces kuv tseem pom ib co neeg zaum pem ces ib co zaum nram qab no. Ces cov neeg zaum pem mas lawv hnav khaub ncaws zoo zoo thiab hnav khaub ncaws huv huv, hnav khaub ncaws zoo zoo. Tab sis cas cov tib neeg uas nyob nram qab no ces hnav khaub ncaws phem phem, khaub khaub hlab thiab plaub hau ntsis ntsis thiab hnav tej khaub ncaws ntuag ntuag no na. Ces zoo nkaus li Meskas thiab sawv daws tuaj nyob pawg lug ntawd na. Ces kuv txawm hais rau tus xib hwb ntawd tias, xib hwb, es ua cas es nej ho muab cov neeg cais li no na? Nej ho muab cov neeg cais es nyias nyob nyias li no, ua cas ho tsis cia sawv daws nyob ua ke no? Ces nws hais rau kuv tias, au, rau qhov tias lawv hnav khaub ncaws tsis phim, ces yog lawv hnav khaub ncaws li cas tuaj ces peb yuav muab lawv tso raws li qhov lawv hnav khaub ncaws. Ces yog lawv hnav khaub ncaws tsis phim ces peb muab lawv tuaj nram qab no, yog cov hnav khaub ncaws zoo ces peb muab tuaj pem no na. Ces kuv txawm xav rau kuv lub siab tias, ua cas ho muaj li ntawd thiab na? Ua cas tseem muaj kev cai thiab no? Tab sis kuv xav kuv lub siab xwb. Ces kuv nug xib hwb li ntawd ces xib hwb txawm hais li ntawd rau kuv tag ces kuv txawm tsis nug nws ntxiv lawm no na. Ces kuv cia li tsim los na, kuv cia li tsim kuv zaj npau suav me me li no xwb, kuv tsim kuv zaj npau suav los ces kuv txawm qi qi qhov muag ces kuv txawm tsis qhib qhov muag ces kuv txawm xav twj ywm rau kuv lub siab hais tias, ab, ua cas es kuv ho pom tej qho zoo li no ne? Ho pom tus xib hwb tim Thaib teb, tab sis mas lub tuam tsev ho yog peb lub tuam tsev pe hawm Vajtswv. Ces kuv txawm thov Vajtswv kuv lub siab hais tias, ub Vajtswv, ua cas es koj ho muab kuv pom li no? Es yog muaj tus qab hau dab tsi es koj ho cia kuv pom li no? Es qhov no txhais li cas? Puas yog koj yuav tso ib qho lus rau kuv yuav tsum tau mus qhia tawm yog qhov no yog dab tsi? Es yog hais tias yog ib qho tseem ceeb rau koj no ces no uas koj cia qhov npau suav no nyob twj ywm hauv kuv, uas yog tias tsis tseem ceeb koj tsuas muab rau kuv pom ib vuag xwb no ces ua kom kuv nov qab zaj npau suav no tam sim no mus kom kuv txhob nco dab tsi hlo li lawm no ces kuv thov Vajtswv ob peb los li no hauv kuv lub siab xwb, thaum no kuv tseem qi muag na. Ces kuv tseem qi muag ces kuv txawm thov li ntawd tag na, ces ua cas kuv tseem pheej xav thiab na yom, kuv pheej xav hais tias, ab, es yog ua cas Vajtswv ho pub kuv pom li ntawd ne no ces kuv txawm xav xav me ntsis xwb tsis tau ntev ces txawm cia li muaj ib lub suab nws tawm los. Thaum kuv xav ntawd es kuv nug li ntawd ces muaj ib lub suab hais lus tom kuv qab tuaj, tsis yog tom kuv qab tab sis ntawm kuv lub mais na, ntawm kuv lub mais tom kuv qab tuaj hais tias, Kuv xav kom koj ua, koj coj cov lus no mus hais qhia rau cov txwj laug, rau cov thawj coj no. Kuv tias, Ua, koj yuav kom kuv coj cov lus no mus hais rau cov thawj coj no, ua tsis tau, kuv tsis paub tej no, kuv twb tsis paub, tsis paub txhais npau suav xyov yog dab tsi, koj twb tsis qhia kuv dab tsi li, koj yuav kom kuv mus hais no kuv yuav hais li cas? No ces lub suab ntawd na zoo nkaus li yam li yus tham lus nrog ib tug neeg, tab sis tus neeg tsis nyob nraum yus nws ib sab, yus tsis pom nws tab sis yus hais lus ces nws teb yus, ces yus hais nws ces nws rov qab teb yus no na yom. Tab sis cov teb no nws teb hauv yus lub siab tuaj, tab sis nws teb yus cov lus li uas yog yus nrog ib tug neeg tham kiag no. Ces kuv txawm nug nws hais tias, kuv tsis paub hais tias koj yuav kom kuv piav zaj no li cas es kuv cas to taub no ces nws hais rau kuv, ces kuv tias es yog ua cas cov tib neeg no ho tuaj pe Vajtswv es cas ho muaj ib co zaum pem ib co hauv ntsa, es ua cas ho muab cais ua pab ua pawg li ntawd es yog vim li cas no ces nws lub suab ntawd txawm hais, txawm los teb kuv hais tias, no ua kuv xav kom nej uas pe hawm Vajtswv kuv tiag tiag, rau qhov nej pe hawm Vajtswv nej cais tib neeg cais pab cais pawg, nej tsis nyob ua ke, kuv xav kom nej tuaj ua ke, nej txhob cais li ntawd no no ces txhob saib los ntawm ces khaub ncaws thiab no uas txhob saib lawv sab nraum no, es nej yuav tsum hlub lawv sab hauv, txawm lawv hnav khaub ncaws li cas los tuaj zaum ua ke. Ces kuv tias, o, puas yog mas? Es rau qhov hais tias kuv twb tsis paub yuav mus hais li cas rau lawv, ces yuav ua li cas no? No ces es peb twb nyiam ua li ntawd los tau ntau ntau xyoo es twb kaw pe hawm Vajtswv yeej cais ua pab ua pawg nyiam nyob nyiam ne, es koj yuav kom peb ua li cas no ces lub suab ntawd hais rau kuv tias, nej ua li ntawd los yeej tau, tiam sis mas thaum nej tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus thawj thawj xuab moos mas nej cais tau, nej cais nyias nyob nyias, nej qhia nej muaj pab raws pab raws pawg li ntawd los tau, tab sis lub xuab moos twb kawg zaum thib ob ntawd yog nej yuav tsum los nyob ua ke pe hawm kuv, cov laus cov hluas me nyuam yaus tib ntxiag ua ke ua ke pe hawm kuv, tsis yog yuav muab cais tawm, cov me nyuam mos ab los cia los nyob hauv tib si thiab no. Ces kuv tias, u, es ua li ntawd es sawv daws twb tsis nyiam qhov es los los vaj vab qw ntsoog ntsoog thiab me nyuam quaj thiab no, sawv daws twb tsis hnov es tus xib hwb ces Vajtswv lus tiv kom meej meej ces tib neeg pheej sib sib ntsia thiab sib sib tham thiab lawv kov lawv tib xov tooj li ua li no twb tsis muaj leej twg yuav pay attention rau Vajtswv koj txoj lus li as, es yog li ntawd no peb yuav ua tau li cas no? Ces nws thiaj qhia rau kuv hais tias, nws thiaj hais tias peb yuav tsum cais first hour thawj xuab moos xwb, xuab moos thib ob yuav tsum los nyob ua ke, coj tag nrho cov laus cov hluas thiab cov me nyuam yaus tej mos ab los nyob ua ke ua los los vaj vab li ntawd los nws tsis xav li cas, nws nyiam qhov ntawd, tsuas peb lub siab pe hawm nws xwb, tsis txog peb lub niag cev qhuav qhuav lub niag plhaub xwb, peb lub siab pe hawm nws lawm ces yeej txaus nws siab, peb tsuas pe ib xuab moos xwb ces txaus nws siab. Ces kuv tias es yog li ntawd es no uas peb twb uas nyiam ua li no ne, es peb twb xav hais tias peb tuaj ua li ntawd ces peb tsis hnov tus xib hwb thej xab nam cov lus kom meej meej ces peb thiaj li muab cais li no. Es yog li ntawd no ho ua li cas no? Ces lub suab no hais rau kuv hais tias, teb kuv hais tias, nej uas nej yuav tsum npaj nej qhov kev pe hawm Vajtswv kom zoo zoo, thiab nej yuav tsum paub hais tias nej tuaj pe hawm kuv na, nws tsis yog nej yuav tuaj vam khom kuv txoj lus ntawd es nej thiaj nce nej kev ntseeg loj hlob, tsis yog los ntawm tuaj mloog tus xib hwb qhuab qhia tej ntawd nej kev ntseeg loj hlob. Nej txoj kev ntseeg loj hlob yog nej yuav tsum kawm Vajtswv txoj lus tom vaj tom tsev nej tus kheej. Nej tuaj ntawd nej tsuas tuaj ua koom txoos ua ke, nyob ua ke kom sib haum xeeb thiab tuaj kawm, tuaj xyaum kawm nyob ua ke sib pab thiab pe hawm kuv xwb. Tus xib hwb yuav los muab kuv txoj lus, nws tsis tham yuav muab ntev ntev, tsuas muab li 20 rau 25 nas this xwb, ces lub sij hawm nej hu nkauj. Ces kuv tias es peb yuav hu nkauj es yuav ua li cas no? No ces nws tias, yog nej nyiam cais li ntawd no ces nej cais cov txiv tsev hu tag, cov niam tsev mam hu, cov niam tsev hu tag cov hluas hu, cov hluas hu tag ces cov me nyuam yaus mam los hu. Ces nej hu nkauj li ntawd thiab thaum nej txhawb nqa kuv lub koob lub npe tiag tiag, nej tsis txhob yuav lam tsa tes tsa taw tias ua li ub li no, tab sis tsa hu kawg nkaus nej lub niag suab tab sis mas nej lub niag siab tsis npuab kuv, qhov ntawd tsis haum kuv siab. Ces kuv pom kiag daim duab na. Thaum nws hais txog cov tej pab niam tsev cais pab li ntawd ces kuv rov qab pom kiag daim duab no na. Kuv pom kiag daim duab uas nws xaiv laus zoo nkaus ib qho video clip uas cov neeg nqis tim lub stage los, Es ib pab tag ib pob ces kuv pom plaub pab nqis tim stage los na. Ces cov txiv tsev, cov niam tsev, cov hluas ces cov me nyuam yaus tuaj tom kawg kiag. Ces kuv txawm ntsia tias ub cas zoo zoo nkauj thiab, cas nyias nws hu tau muaj nyias pab nyias pawg ces zoo zoo nkauj tiag no ces kuv txawm tias, Au, ua li ntawd haum koj siab los no ces nws hais li ntawd rau kuv tag ces kuv tias, Peb cov hluas tam sim no thiab nyias pe hawm nyias lub foos xwb as, lawv twb tsis saib koj thiab no, lawv twb tsis mloog thiab, cov me nyuam ab quaj los los vaj vab no ces nws tias, Li ntawd los nej yuav tsum plan, nej npaj kom zoo zoo, thaum nej yuav nkag los rau lub hoob pe hawm no, nej yuav tsum muab cov xov tooj ntawd kaw kom tag los yog muab cov xov tooj ntawd kev cia, txhob pub lawv kov ib xuab moos xwb, nej tseem ua tsis tau thiab los? Nej tseem ua tsis tau li ntawd thiab no rau kuv ces kuv tias, Ub, qhov ntawd ko mas, kuv xav rau nws na, kuv tias, Qhov ntawd ko mas ib txwm lawv yeej ua tsis tau ne, yuav ua cas no? Qhov ko mas kuv tsis paub li lauj, seb ua puas tau xwb lauj thiab lawv puas kam. Ces kuv txawm rov qab nug nws hais tias, Tshuav dab tsi ntxiv thiab es koj xav kom peb ua thiab los yog li ntawd xwb? No ces lub suab nws rov qab hais rau kuv hais tias, Qhov uas nej tuaj pe hawm kuv ntawd, kuv nyiam ua li ntawd thiab qhov uas thaum nej xaus na, nej yuav tsum muaj kev thov Vajtswv ntiab dab kho mob no na. Nej tsum thov Vajtswv ntiab dab kho mob, es qhov ntawd thiaj li yuav pab tau cov neeg, es cov neeg thiaj tsis mus pw nram hoo maum coob coob. Kuv ces kuv tias, Ua, ntiab dab kho mob? Peb cov ntseeg tiam no lawv twb tsis ntseeg li ntawd li as. Lawv yeej kho mob tau mas, ib co xib hwb lawv yeej kam kho mob mas, tab sis kom ntiab dab lawv tsis kam lauj. Ib co xib hwb cov txwj laug ces lawv tsis kam ua tej ntawd os. Lawv tias tiam thaum ub koj cov thwj tim Petus, Yakaunpaus thiab Yauhas lawv thiaj ua thiab, pov xwb Pov Lauj lawv thiaj ua xwb ho, tias tam sim no lawv ua tsis tau tej ntawd no es yog kuv mus, koj kom kuv mus hais li no rau lawv no ntshe lawv tias kuv vwm kuv npab, ntshe lawv tseem muab kuv ncaws tawm chaw os. Lawv tias kuv no ua, kuv yees tej lus no thiab kuv imagine kuv tus kheej es kuv tham lus es kuv lam muab tej lus no los hais tsis muaj qab tsis muaj hau rau lawv no, lawv saib tsis tau kuv lawm Vajtswv lauj. Yog koj hais li ko rau kuv, koj yuav kom kuv mus hais cov lus no tawm. Ces lub suab no rov qab hais rau kuv hais tias, es koj yuav pe hawm kuv, mloog kuv txoj lus los koj yuav pe hawm nej lub tshawj txoj kev cai mas. Nej yuav ua li nej txoj kev cai, nej ua nej lub siab nyiam los nej yuav ua li kws kuv txoj kev cai mas. Nyob ntawm koj no rau kuv ces kuv pib ntshai na, kuv pib txhawj lawm ces kuv tias, yog tias kuv mus ua li ntawd es lawv muab kuv pe ncaws tawm chaw ne, kuv tseem txhawj qhov no na. Ces lub suab nws hais rau kuv tias, koj ntshai tus uas tua tau sab nqaij tawv los koj yuav ntshai tus uas tua tau sab ntsuj plig? Seb qhov no seb koj yuav ntshai tus twg xwb no rau kuv ces kuv tseem haj yam ntshai thiab lauj ces kuv cia li tsis nug nws ces kuv tias, es yog li ntawd es koj yuav kom kuv mus hais rau leej twg no? Kuv mus hais rau cov neeg zoo li cas es kuv thiaj li yuav ua tau? Nws tias, kuv yuav tsum hais rau cov xib hwb, cov txwj laug, cov thawj coj hauv tshawj kom lawv paub es kom lawv hloov raws kev pe hawm Vajtswv kom mus li ntawd thiab yuav tsum thov Vajtswv ntiab dab kho mob thiab tsa neeg tuag sawv ib yam li Tswv Yexus ua thiab ntag no. Kuv tias, hov yog koj tseem hais txog qhov tsa neeg tuag ko thiab ces ntshe lawv haj yam tsis muaj peev xwm li os no ces nws tsis teb kuv lawm na. Ces kuv nug rau nws ces nws tsis teb kuv qhov ntawd lawm ces rau qhov nws twb teb kuv ua ntej lawm no yom. Ces kuv xav xav ces kuv txawm xav txog peb tus xib hwb, peb tus xib hwb mas kuv yog, kuv mus pawg ntseeg Follow Christ Hmoob Baptist Church na yom. Ces peb tus xib hwb mas nws yeej thov Vajtswv kho mob thiab os. Ces thaum peb tus xib hwb mas nws yeej thov Vajtswv kho mob ces txog ib lub hlis twg no ces nws muaj thov Vajtswv kho mob ib zaug ces nws kom cov tib neeg los tim sam thiaj los txhos caug tim ces nws thov leej twg muaj mob muaj nkeeg muaj kev nyuaj siab ces nws thov rau cov ntawd, nws thov ib leeg rau lawv tag nrho xwb ces nyias mus nyias tsev lawm ib hlis nws ua li ntawd ib zaug. Ces kuv txawm xav txog qhov xib hwb ua ntawd na ces kuv txawm xav txog rau qhov puag thaum ub mas kuv tsis tau paub Vajtswv meej meej mas xib hwb lawv ua li ntawd ces kuv txawm muaj niag siab xav hais tias, ub, cas peb ntseeg Vajtswv, peb niaj hnub tuaj thov Vajtswv ntawm lub tuam tsev zoo li no, peb zoo nkaus cov neeg neeg uas muaj mob es mus tom hoo maum es thaj mus muab tshuaj rau noj xwb es tag lawm ces lawm ncaj qha twb tsis tuaj li lawm, es peb zoo nkaus lub niag clinic es mus thov tshuaj noj xwb no ces thaum kuv xav tau lub li no txog rau peb qhov yav tag los peb ua no ces lub suab nws rov qab los hais rau kuv na, lub suab nws rov qab los hais rau kuv tias, nej yuav tsum tau ua li ntawd, Nej tsis yog kho mob xwb tab sis nej yuav tsum ntiab dab thiab. Yog muaj cov neeg tuaj nyob hauv tsaug dab, nej yuav tsum ntiab dab thiab. No rau kuv ces kuv thiaj li, o yog tseem ntiab dab thiab kho mob thiab tsis tsa tau neeg tuag sawv thiab no ces peb cov ntseeg tias no peb cov pas tiv lwm qhab nab xyov ntseeg li cas tab sis peb cov no lawv tsis ntseeg li os, lawv ntseeg hais tias puag thaum ub Yexus cov thwj tim thiab xwb lawv thiaj ua tau, tias tam sim no tsis muaj leej twg ua laib, tsis muaj leej twg ua txoj hauj lwm ntawd lawm no na, lawv tsuas kho mob xwb lawv tsis ntiab dab na no ces nyuaj kuv siab, nyuaj kuv siab ces Vajtswv txoj lus hais rau kuv hais li ntawd ces nws tias, nyob ntawm koj xwb, kuv tias koj yuav kom kuv mus qhia kuv yog niag poj niam zoo no seb kuv ho qhia tau li cas na xib hwb, Vajtswv, cov xib hwb ntawd tsis mloog kuv lus. Ces nws tias, ces nws muab kuv xav kiag txog kiag cov xib hwb Yaxayas, xib hwb Yalamis thiab xib hwb Ixikiyas lawv cov tiam thaum ub ces nws hais rau kuv lub siab tuaj rau kuv tias, koj puas paub hais tias puag thaum ub cov xib hwb ntawd lawv cev kuv lus li cas? Tam sim no kuv yuav kom koj mus cev kuv lus ib yam li ntawd. Kuv tias hauj yog kuv yog niag poj niam es koj kom kuv mus cev lus li ntawd los nyias ntseeg kuv li os, lawv tsis kuv kwv yees thiab kuv lam crazy phim npab no xwb les no ces nws tias cov xib hwb thaum ub twb mloog kuv lus, es nyob ntawm koj, yog koj tsis mloog kuv lus los kav liam koj. Kuv tias yog kuv mus qhia es lawv tsis mloog lawv tsis ua ne. Nws tias yog koj mus hais rau lawv tag los koj tes dej tes num tiav lawm, lawv yuav ua thiab tsis ua nyob ntawm lawv, qhov no yog txoj hauj lwm yog kuv txoj hauj lwm kuv mam li rau txim los yog kuv yuav ua li cas rau lawv nyob ntawm kuv. Tiam sis kuv kom koj mus qhia rau lawv hais tias nej yuav tsum pe hawm kuv thiab nej tes dej tes num nej ua yuav tsum ua li cas, ntiab dab kho mob thiab tsa neeg tuag sawv ib yam li kuv cov thwj tim ua no na. Ces kuv tias, o, kuv mam xav txog qhov ko seb kuv puas ua na. Es yog li ntawd koj es koj kom kuv mus ua li ko no es yuav ua cas ntshe kuv yuav tsis muaj peev xwm ua tau ne, kuv tseem xav txog ib yam li Mauxes tias kuv niag hais lus txhav thiab niag zoo no seb lawv yuav tsis ntseeg ib zaug no yom. Ces kuv tsis los, ces thaum kuv qhib qhov muag na, ces thaum kuv tsis nrog nws tham lawm ces kuv qhib qhov muag ces kuv rov qab sawv los ces kuv thov Vajtswv ib zaug ntxiv ces kuv rov los thov Vajtswv tag ces kuv tias Vajtswv, yog koj yuav kom kuv ua tiag tiag no ces koj qhia kuv seb nqe Vajluskub twg yog nqe uas kuv yuav mus txhawb, yuav los txhawb tau kuv cov lus no es kuv muaj ceem es kuv hais lawv thiaj li ntseeg kuv thiab hais tias cov lus no yog koj li tsis yog kuv li no no ces nws cia li taw kiag kuv ncaj qha mus rau 1 Kauleethaus tshooj 12 no na. Ces 1 Kauleethaus tshooj 12 ces peb cov xib hwb cov txwj laug txhua tus yeej paub os, nej paub tias 1 Kauleethaus tshooj 12 yog dab tsi, nws qhia txog tus ntsuj plig uas pub cov xib hwb txawj kho mob ntiab dab thiab qhia Vajtswv txoj lus, cob Vajtswv txoj lus tib si nyob rau hauv yom. Ces kuv tias o, es koj yuav kom kuv muab tshooj ko los tham thiab no los? Ces kuv tias ua li tshooj ko yeej yog hais tseeb li ntawd lawm tiag, txawj hais lus txawv txawv tib si, tej ntawd muaj tag no nyob rau hauv ces nws tias yuav tsum ua tej hauj lwm ntawd tsaws ntsais li 1 Kauleethaus tshooj 12, cov tib neeg uas nej siv los ua cov hauj lwm ntiab dab kho mob no, nej yuav tsum paub, nej yuav tsum muaj lub hom phiaj xaiv tus twg txawj ua qhov twg muab tus ntawd los ua qhov ntawd no na. Ces kuv tias o, yog qhov ntawd ko ces peb yeej tsis tau ua tiag tiag lauj no ces kuv tias tshuav qhov twg ntxiv thiab, es yog qhov twg ntxiv thiab yuav pab tau txoj kev thov Vajtswv no ces kuv txawm thuav kuv phau ntawv na, kuv txawm thuav kiag ces nws cia li coj kuv mus kiag rau cov tub txib tshooj 4. Ces nws coj kuv kiag rau cov tub txib tshooj 4 ces nqe 23 ces kuv nyeem tsuag tsuag nqe 23 mus xaus kiag rau nqe 30 thiab 31 no ces lub suab no txawm hais kiag kuv tias nqe 30 thiab nqe 31 no yog nqe uas nej cov ntseeg tuaj txoos ua ke nej yuav tsum ua, ib yam li xib hwb Pov no ua, ib yam li cov thwj tim ua, Petus thiab Yakaunpaus lawv ua, lawv tuaj thov Vajtswv ces lawv ua lub tsev ua zog koog rau qhov kuv tus ntsuj plig los nrog lawv nyob, lawv lub tsev thiaj ua zog koog lawv thiaj ua tau tes hauj lwm no tiav loj no ces kuv tias ua li yog no ces kuv mam ces kuv cia li los muab cov ntawd sau cia na. Kuv thiaj li muab sau cov tub txib tshooj 4 nqe 30 thiab 31 ntawd rau kuv daim note, ces kuv muab 1 Kauleethaus tshooj 12 ntawd coj los teev rau kuv daim note, ces kuv teev txog cov hais tias thaum kuv pom cov duab es hais tias ib pab los hu ib qho thiab txhob cais raws li uas nas khaub ncaws no na, thiab yuav tsum pe hawm Vajtswv sawv daws los nyob ua ke, thiab yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus tom tsev, yog qhov yus tes dej tes num, yus txoj kev ntseeg yuav loj hlob tuaj mus, yuav muaj kev ruaj ntseg khov, tsis yog tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus tom lub tuam tsev es yuav vam khom xib hwb coj lus qhia xwb es peb thiaj loj hlob, peb tes dej tes num, yog peb tsuas mus koom ua pab ua pawg tod tsuas yog cob qhia me ntsis xwb, tab sis peb yuav tsum los nyeem peb Vajtswv txoj lus tom vaj tom tsev, peb lub sij hawm ntawd thiaj li yog qhov tseem ceeb no na. Ces kuv muab cov no teeb los ua ke, ces kuv muab teeb tau los ua ke ces kuv sawv los ces kuv muab teeb ua ke tag ces Kuv txawm xav xav ces kuv txawm hais tias, qhov no yog Vajtswv koj kom kuv ua no ces cia kuv hu rau peb thawj niam tsev. Kuv hu rau peb thawj niam tsev tso es saib lawv puas kam ib lub sij hawm rau kuv pais hais rau peb pawg ntseeg no na. Ces kuv nrog nws tham ces kuv ntaus ntawv rau nws ces nws tias, kuv mam check ib pliag kuv mam get back rau koj no ces nws check tag ces nws hais tias, o, tsis tau, hnub no peb muaj lais kas ntau ces ntshe tsis tau rau lwm lub sij hawm no ces thaum nws hais li no rau kuv tag nrho ces kuv rov qab xav zoj hais tias, ub, Vajtswv, es qhov no mus tsis tau lawm, yog li ntawd kuv yuav tsis mus hais rau pawg ntseeg, tshuav lub tswv yim qhov twg ntxiv tawm tuaj thiab kuv yuav ua thiab no ces nws rov qab los tshoov kuv lub siab, rov qab los ntxhi rau kuv hais tias muaj ntau txoj hauv kev koj yuav tau ua, koj tsis tas yuav mus hais rau pawg ntseeg kom lawv hnov muaj ib co yuav ntseeg ib co tsis ntseeg, ib co yuav tsis paub koj hais yog dab tsi ces yuav ua rau lawv cov thawj coj nyuaj siab. Koj mam muab kaw ua video mas xa rau hauv YouTube thiab koj mam xa thiab koj mus nrog cov ntseeg tham ces koj mam nrog thawj txwj laug xib hwb thiab lawv tham xwb, koj qhia rau lawv xwb tau lawm. Koj txhob mus qhia rau cov tswv cuab tsam lawv tsis to taub, lawv cov mos mos me nyuam yaus lawv tsis to taub ces lawv yuav saib koj, lawv yuav thuam koj, hais ua no rau koj no ces kuv thiaj tias, yog ua li koj mas kuv ua tau, tiam sis yog kom kuv mus hais rau tid no mas ntshe lawv nta qub ncaug thiab lawv txawb ub no rau kuv xwb os. Thaum ub koj cov thwj tim thiab koj cov tub txib koj xaiv thaum ub thiab cov no ua xib hwb ces koj lus thaum ub lawv twb mag mag ntaus thiab lawv twb ua no ces cia kuv mam li ua seb kuv ua tau li cas no na. Ces thaum ntawd ces nws thiaj li qhia rau kuv hais tias kom kuv muab kaw ua ib qho video tseg es kuv muab tso rau hauv YouTube, es leej twg tuaj hnov leej twg tuaj mloog thiab muab share tawm mus rau peb cov ntseeg. Es yog leej twg tuaj hnov kuv zaj lus hnub no, no ces nws tsis yog kuv khwv tswv yim hais, tsis yog kuv cia li lam xav xav hais kuv cia li tawm los hais na. Nws yog ib zaj npau suav uas nws rov qab txhais kuv zaj npau suav, es kuv pom nws rov qab txhais kuv zaj npau suav nws rov qab rau kuv es kom kuv to taub thiab kuv nkag siab. Es kuv tsis tau ua dua tej no ib zaug ntxiv ces kuv tsis paub hais tias qhov no yog Vajtswv lub hom phiaj. Yog kuv ho tsis tshaj tawm los tsam lwm hnub kuv ho raug txim, yog kuv ces kuv yuav tau muab tshaj tawm. Es yog nej mloog lawm nej ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm nej, nej yuav ua thiab tsis ua los nyob ntawm nej, Vajtswv mam li yog tus ua hauj lwm rau sawv daws no na. Es kuv qhov lus es hnub no ces kuv los hais xaus li no xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus tau tuaj hnov thiab tuaj pom thiab tuaj mloog hnub no. Peb yuav tsum tau ua tes dej tes num khwv nkaus li Tswv Yexus cov thwj tim ua no na, thiab Petus, Yakaunpaus thiab Yauhas lawv ua thiab xib hwb Paulus ua thiab Yexus ua thiab peb yuav tsum ua li lawv ua. Peb tsis txhob nyob dawb dawb es tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus tag ces rov qab los tsev, ces rov qab los nyob xya hnub ces rov qab mus kawm ob nyuag xuab moos daws tag ces rov qab los tsev, peb tsis ua ib txoj hauj lwm rau ntawm sab ntsuj plig no. Qhov ntawd yog los ua los rau ntawm sab ntsuj plig, tsis yog ua los ntawm nqaij tawv no na. Es qhov no yog qhov kuv muab cov lus no los tso tseg faj xaus li no xwb es ua Vajtswv tsaug, thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus uas tuaj hnov cov lus no.